yang membuat situasi yang sempat diusul tanduk tadi dari Pertamina Induro ternyata bisa berbalik untuk poin yang didapatkan oleh Pertamina Induro. Ini mungkin akan jadi momen yang sangat penting nih bagi Pertamina. Dari situasi tadi mereka tertekan, serangan baik bisa dituntaskan oleh Yana. Tetapi butuh sesegera mungkin mendapatkan poin bagi Pertamina.